Queridos niños y niñas de Mieres, ¿cómo estáis? Sabemos que está siendo un año difícil y que tenéis muchas ganas de que todo vuelva a ser como antes. Ya queda poco, así que no os desaniméis. Os hemos estado observando y nos sentimos muy, muy orgullosos de ver cómo os habéis comportado durante estos meses. Habéis sido muy valientes. Así que este año más que nunca merecéis ser los protagonistas de la Navidad. Como veis, nuestros pajes están por Mieres preparándolo todo. Tanto si queréis asistir al espectáculo de nuestros pajes el día 4 o a nuestra recepción, la de los Reyes Magos, el día 5, es necesario e importante que os inscribáis en la página web del Ayuntamiento de Mieres, donde podréis también mandar vuestras cartas. Por cierto, nosotros los Reyes Magos os contestaremos personalmente a cada una de ellas. Sonreíd, nunca perdáis vuestra sonrisa, es lo que más feliz nos hace, porque no hay nada ni nadie en el mundo que pueda con la sonrisa de un niño o de una niña. Esta Navidad será más mágica que nunca y llegará cargada de sorpresas. Nunca perdáis la ilusión. ¡Feliz Navidad!